Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал 260 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме хыснаран 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Районсенче ҫӗнӗ фермӑсем уҫӑлаҫҫӗ, хуҫалӑхсен паркӗсем паянхи пурнӑҫ ыйтакан техникӑпа пуянланаҫҫӗ. Елчӗксем те ыттисенчен кая юлмаҫҫӗ. Районти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн кунта Аслӑ Пӑла Тимешӗнче ҫӗнӗ вите ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна ҫӗклеме 25 миллион тенкӗ кайнӑ, ҫавӑн пекех кунта 14 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте хута янӑ вите 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнинчен ҫӗрпе пӗлӗт пекех улшӑнса тӑрать. Кунта час-час автоматика, компьютер сӑмахсем илтӗнсе тӑраҫҫӗ. Ӗне чупма хускални килет компьютер ҫине, эпӗ ҫакӑнта пӑхса ларатӑп, вара пӑхап, тӑватӑ ӗне хускалнӑ. Кашни ӗне мӗнле вӑйпа хускални мана ҫакӑнта веҫ кӑтартӑнать. Хӑҫан вӑхӑчӗ ҫитни, вара эп пӗтӗм япалисене ҫырса парап врача осеменатора. Вӑл е ку ӗнене шыраса хӑшкӑлмалла мар. Выльӑх витен хӑш енче тӑни тӳрех курӑнать. Мӑй ҫине ҫакнӑ трекер ӗҫе ҫӑмӑллатать. 073 ӗне ҫакӑнта хускалнӑ, компьютер кӑтартать, так что надо проверить и осеменить. Кунта ӗнене вӑкӑрпа мар, искусствӑлла майпа пӗтӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна валли ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Выльӑх мӑйӗ ҫинче ҫакӑнакан датчик ӗне йӑхнине кӑтартать. Кашни кун мӗн чухлӗ апат ҫини те курӑнать унта. Выльӑх йӑшсан, чир сӑлтавӗ мӗнре иккенне, миҫе литр сӗт пани, нумай япала палӑртакан хатӗр ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ҫӗнӗ технологипе ӗҫленин тепӗр лайӑх енӗ – маститпа чирлекен ӗнене тӳрех палӑртни. Ҫакӑнта халь пирӗн ҫӗнӗ условия лартнӑ тӑрӑх ӗнтӗ пӗр мастит ӗне те сӑнмасть, тӗрӗссипе каласан. Ӑна пуланнипе халь сӗт те пӗр категори хаклӑ хакпа. Хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗх ӗне сӑвакансене те пырса тивет. Кунта халь хӗрарӑмсем сехечӗ-сехечӗпе тертленмеҫҫӗ. 5 минутрах виҫҫӗн 28 ӗнене суса кӑлараҫҫӗ. Хуҫалӑхра 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ Анна Константинова пенсире пулин те ҫӗнӗлле ӗҫлесе пӑхма тесе ферма килнӗ. Ку ырлӑх маларах пулнӑ пулсан тивӗҫлӗ канӑва та каймӑттӑмччӗ, тет ӗҫ ветеранӗ. Пӑх хырмастпӑр, апат памастпӑр, ним те тумастпӑр, только ӗне ҫиллесе сӑтӑрса лартатпӑр. Ӗлӗк ӗнтӗ тряпкӑсемпе шывпа ҫунӑ, халь ӗнтӗ вон автомат салфеткӑпа кӑна. Ҫак ырлӑх Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешӗнче. Кунта 400 ӗне тытмалӑх вите ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак кунсенче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ӗҫе ҫӑмӑллатма, тухӑҫлӑха ӳстерме ҫӗнӗ йышши техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Сӗт ӗне чӗлхи ҫинче пулнине асра тытса техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Чи малтан кӑҫта сӗт вӑйлӑ парать ӗне, вӗсене 24 сехет пирӗн ӗне умӗнче апат тӑрать. Суткаран эпир вӗсене тасататпӑр, тиесе тухса каҫ юлашки юлнӑ апатне, ӑна эпир кайса паратпӑр, ытти ҫамрӑк выльӑхсене кайса паратпӑр юлашки апатне. Пӗр грамм апат та пирӗн сая каймасть. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ фермӑсем тумасан, ҫӗнӗ технологисем усӑ курмасан, пысӑк продуктивность, сӗт нумай суса илесси ҫинчен шутламалли ҫук. Кӑҫал эпир историнче пӗрремӗш раз пӗр ӗнерен суса илесси 6000 тонна урлӑ каҫатпӑр. Пирӗн республикӑра чӑнах та ун пекки нихҫан та пулман. Вӑйлӑрах хуҫалӑхсем пан 9000 таран сӑваҫ уже. Ҫакӑн пек фермӑсем строить тусан тӗрлӗ программӑсемпе 70% яхӑн каялла тавӑрса илме пулать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ техника. 21-мӗш ӗмӗрти ферма ҫамрӑксене те илӗртет. Ял хуҫалӑх академийӗнче 5-мӗш курсра вӗренекен Ҫӗрпӳ пики Анна Степанова ку хуҫалӑха выльӑх тухтӑрӗн ӑсталӑхӗпе паллашма практикӑна килнӗ. Пӗрлешӗвӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарма та чӑрмантармасть. Ял ҫамрӑкӗсене кунта яланах алӑк уҫӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Головинӑн ывӑл-хӗрӗ, кинӗ-кӗрӳшӗ те кашни кун кунтах ӗҫе ҫӳреҫҫӗ. Атте ҫакӑнта ӗҫленине кура ӗнтӗ хулана каймашкӑн ӗнтӗ пирӗн шухӑш та пулман. Унӑн ӗмӗчӗ ҫак япалана мӑнукӗсене парса хӑварма, ҫавӑн пек, чтобы ун ӗҫне, мӗнне манса каймасӑр мӑнукӗсем тӑрӑшса мала тӑсса пыччӑр тесе тӑрӑшать вӑл. Паян хуҫалӑхра 310 ӗне шутланать. Сӑвакан ӗнесен йышне ӳстермелле, 1500 тытмалӑх вите пулмалла. Ҫак тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ паян Головинсем. Ӗмӗтне ҫилпе вӗҫтерсе ямасӑр ҫитес ик ҫулта ҫакна пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.